और व्यक्ति को व्यक्ति, व्यक्ति का व्यक्ति का अंदर में लड़ाई करते हो। बंगाली का पास जाकर कहती है, बंगाली को हटाना वाला पाताल कन्या बीजेपी में भेज रहा। और फिर तिपरासा में जाकर कहती हो, मैं तिपरासा के लिए काम करूंगा, पहला जाति वाला पार्टी। तो इस तरह जो दलाली नौटंकी राजनीति करने वाला प्रद्युत, वो आज बीजेपी में शामिल होने के बाद भी नहीं सुधरा। मैं प्रद्युत को आज चैलेंज करती हूँ, प्रद्युत को मैंने आज चैलेंज के साथ और क्वेश्चन भी, सवाल भी रखती हूँ। बीजेपी का थाली में बैठ के खाकर बीजेपी को गाली देने वाला तुम जैसा नौटंकीबाज पब्लिक पहचानना कोई बाकी नहीं रहा। तो इसलिए आज पूरा पब्लिक का सामने मैं प्रद्युत को एक ही बात सुन रही हूँ, जितना तुम divide and rule policy किया है ना, जाति का जाति, व्यक्ति का व्यक्ति, पार्टी का अंदर जनजाति और जाति, सबका बीच में जितना तुम नफरत फैला रही हो, ये नफरत का क्षमा अगर नहीं मांगे, तिपरासा का पास अगर Tripura o Tripura ni Tiprasa rok birman mamani, dukhu malaimani, rang puisa biyal wnglaimani, kwbangma je jwngjal wngwi tongmani, oboni ukulogo actual sob samungno chwng buino dus rwi lab kwrwi. Kintu Tiprasarokni khudni jeta bhul tongmani, abono borok sikar khaiya. Chwng srisitini simi tabuksak jora twi aswk biyal biti wngwi phailaimani, chwng bui bai satokjakmani, oboni ukulogo joto kisu karon Tripurani Tiprasaroknino 50% ni sai upor phano kaisa dai wngwi bachao. Oboni evidence no chwng rwtungna thangkha khai, srisitini simi tabuksak jora o kokno chwng mano. Politics obo haino emon ekta jinis, borok sinai ebong samung no sakuk mannai borok rokni bagwi se politics wngo, siya rokni bagwi politics wngya. Je borok innocent, bwkha kaham, sadharan bhabe tongnai rok, borokni bagwi politics wngya. Tripurani Tiprasarok politics hwnwi je samung tanglaimani ba thwnglaimani, abo buini logi simi se khapung laio, buino simi se follow khailaio, haiphano niji khud Tiprasarok niji buddhi kholwi kuno politics ni samungno tangwi charwi maya kho. Obo jotono kaisa godini lub, podni lub, rangni lub wngmani bagwi tini kaisa kaisa political ni party ni jeta leaders tongnai rok, obo hai khe tini borokno kosto rwmani, chini borok rokno, Tiprasarok innocent jeta tongnai rok, basra borok kunu sijaya borok rokno kosto rwmani, abo chini Tiprasa kwbangma political party ni leaders rokno borokno kaisa dai wngwi bachao. Abo agini simi nahana thangkha khe tabuksak jora twi obo haino chwng mano je agi srisiti ni simi no hwnwi mano je 1949 ni simi chwng politics hwnwi hapaikha. 1949 o jodi no chwng ah jaga o chini political power kwrwi othoba kuno obo hai nini dopha rokno, jati rokno politics khainani rwjakya. 1949 ni simi 63 jora hwnwi mano. Tei hwnkhe ah somoio commission ni under o se tongo. Hwnkhe jokhon hwnkhe 63 Union Territory wngmani pore kheno, Union Territory wngmani sathe sathe je ah jagao obo hai politics ni je mileage no manani bagwi kwbangma omo hai leaders rok, especially jara sinai rok, o jaga Sachindra Lal Singh, borok tai bono follow khaiwi kwbangma borok rokno bini ukulogo khachik laikha, othoba democracy je system o thangwi vote rwlai bono chief minister swnamwi rwkha. Haiphano Tiprasarok agini din ni simi tabuksak jora twi agi raj raja ni amolo bo mane lekha pora no khub kom khaio, ebong nini democracy country wngmani pore phano chini 1949 o chwng join wngmani pore khan, ophuru bo chini borok rok je education hwnmani jinis no important rwliya, silaimani kom, aboni bagwi a somoi rogo bo kwbangma borok boino twijagwi phaikha, bujiya samani obono omtwi wngkhana hwnkhe omtwi hwnwi uansugwi nalaikha, wngano hwnwi buino follow khai cholikha, haiphano in future o hwnkhe lama kwcharo thangwi kwchai ma thango. Oboni ukulok karon mane jini ek number karon wngwi bachao je obo hai durdristi kom. Mane jekunu bird's eye view, ulo, ullogo tamo wngwi nai, future o boptwi wngwi man, obo hai kunu calculation khaiwi chini borok rok lekha pora kom ebong abo hai nini knowledge kom wngmani bagwi tini omo hai jekunu advance bwtwi wngwi man o kokrokno uansuk horwi maya wngmani bagwi tini buino simi follow kha khailaiwi, othoba protidin jeta wngmani ghotona obono ang basi thangnani bagwi, chai thangnani bagwi jeta manmani obono jothesto hwnwi mone khaiwi buino follow khai choli laikha. And then obo simiya, Sachindra Lal Singh wngmani pore kheno chini oro chini khudno Tiprasa rokno jemon Dasarath Deb haichong rok nijini political mileage manani bagwi, niji jekhe phano sotta o phainani bagwi kwbangma borok rokno tini abo hai Bangladesh ni borok rokno Tripura o sornathi hisabe sitokha ebong sornathi hisabe sitokmani bisingo bo o borok rokno taisa phirogwi rohornani bagwi India government je Sardar Vallabhbhai Patel, the then abo nini Swarashtra Montri tongmani borok chaitokmani bisingo phano chini borok rokni kebengmung bai kasuma bai khe o refugee rokno taisa back khai rohor manliya. Abo mane chini boroknino kaisa dos tongmani, chwng o refugee problem wngwi chwng tabuk kwbangma borok rok chini manthai, chini chathai joto kisu tongmani chini ha sekjagwi thangkha, obo chini borokni dos. Hwnkhe obo simi buyale, obo hai kwbangma obo hai jora phaikha, obo hai kwbangma chini sujok mankha, o sujok rokno chwng somoio chwng bono use khai manya, ukulok karon abono chwng sai manya bagwi siya wngmani bagwi. Ebong omo hai kheno tabuk bo Tiprasa rok je tabuk bortomani situation o nahana thang hwnkhe chini oro kwbangma omo hai political leaders tongo, je political leaders specially rangni lub, gotini lub wngya khe ba podni lub wngmani bagwi tini kaisa bai tei kaisa khoroksano blame khailaimani. Political party actually hwnkhe specially protita leaders rokni bagwi, jodio jeswk kaham phano wngwi bachadi, politics o thangnani bagwi sob borok jara kaham tongnairok othoba kha kaham wngnairok politics no, politics o, politics ni haparo phaikha hwnkhe khano omo hai jara kaham tongnairok methebwi maya wngwi thango, buini kwkha omo hai kokrokno khnakha hwnkhe no mane borok nijino taisa sak samlogi ma thango. Obo hai kwbangma ghotona tongo, jenaki chini borok rok omo hai chini tabuk bubagra song hai rokno kokrok siljalaimani chaya nwng hamya hwnwi. Haibo bwswk rok twi kubui ya, bwswk rok twi kubui ya. Abo mane chini Tiprasa rokni bisingo o kokrokno cherwi kaham bobo wngkha na, hamya bobo wngkha na, obono chwng khud no buji nai maya. Obo ukulok karon, obono karon wngwi bachao, actually hwnkhe chini borok to basraja, and chini borok to siya, innocent people wngmani bagwi tini chwng oborokno sahorwi maya wngo. Actually tangwi hwnkhe tabuk romwi chini oro Patal Kanya Jamatia ek somoy wngkha hwnkhe TPF hwnwi twi tongjakmani, ebong TPF ni hoite bo nijini mileage maya wngnani kirimani bagwi tini bo BJP o join khaikha. BJP o join khaimani ukulok kwbangma karon tongwi mano, oboni karon khe bo BJP ek somoyo jodio mane bo regional political party phano khai tongdi, regional political party khaiwi bo regional political party ni mileage mannani bagwi kaisa issue tisakha, o issue hwnkhe NRC. O NRC wngya khe ba chwng jeta ka wngmani joto chini Tripura hani joto borok rokno, jara refugee and migration tongnai rokno chwng Bangladesh se go back hwnwi bo o slogan rok tisakha. Haiphano last dige o khe abo tabuk to ka wngmani pore abo mane bini dara sombhob wngliya. Obo hai rokno bo nuhurwi no uansugwi no ek dino abo ang tai o slogan bai ang jitiya, othoba o slogan ani bagwi kunu lab kwrwi, omo hai rok hwnwi no bo uansugwi nijino taisa bo BJP o join khaiphikha, ebong BJP o join khai bo as a vice president hisabe ta work, aro work khai tongo. Jodi khai tongni haiya phano o jaga o chini borokni bishes khaiwi kwbangma khoti no wngkha. Oro khoti wngmani ukulok karon tamo rok wngwi man, chini borok rok kwbangma borok rokno omo hai bono bisas khaiwi rang rok rohor laikha, chuba laikha. Ebong 2016 sao ang khud o kokno bar bar saka agi bo, 2016 salo je aro Deacon Jamatia, wngya khe ba Patal Kanya Jamatia, wngya khe a jaga district education officer the then nini Amulya Kumar Reang ba onnanno omo hai borok rok taibo tongo, bekti borgo rok, ang abo swk muitu kwrwi kha. Prashanto Debbarma thwi thangjak abo tongo, agi TSF ni president tongmani. Hingke sei a jora rogo kwbangma kokni twi alochona wngkha, specially NRC ni twi je alochona wngmani, othoba je case rwnani hwnwi refugee and migration. chwng oro Tripura hao bisi biyal wngmani ukulok karon khe refugee and migration problem. Ebong o problem ni hoite chwng dur wngnani bagwi emon ekta upai tongo, chwng borokno o jagani hoite remove khai mankha khe, displace khai mankha khe, Bangladesh o rohorkha othoba onnanno bibinno obo hai state o chwng bono displace khai ri mankha khe chini borok komwi thangnai ebong chwng kaham khe chai thang manai hwnwi bini kaisa uansukmani abo Supreme Court o case khai khe chwng manai thanai hwnwi hwnmani. Haiphano refugee and migration je rule tongmani, International Refugee and Migration Rules o 1951 ni je rules o, kwbangma borok rok jodi no kunu kaisa jagani hoite displace wng thangmani pore hinkhe abo jekunu kaisa jaga bo disaster wngmani pore hinkhe bo displace wngnani badda wngwi thango. Displace wngwi thangmani pore hinkhe o jagao chwng, jorao chwng phano badda wngwi thangwi mano, kunu somoyo nini disaster wngkha hinkhe, watwi nobar phaikha othoba bangla phaikha hinkhe chwng aro badda wngwi thango, ek jaga hoite onyo jaga nijino safety ni bagwi chwng somoyo kharwi ma thangrao. Hinkhe omo hai kheno Bangladesh ni borok rok kwbangma karon wngwi phaikha, somoyo bui bai torture khaijakha, somoyo politically torture wngwi mano, haino generally communal torture wngwi mano, omo hai kheno borok chini oro asroi na phaikha. Kintu o jagao o jephuru naki borok rok phaikha, borok rok phaimani sate sate a somoyono chwng bono protibad khai nangmani, a somoyono chwng bono back khai rohorna nangmani, kintu a somoyo chini borok no aphuru kasukha Dosrot Deb hai song rok hwnkhe kasui narakha borokno ta rohordi hwnwi. Hwnkhe omoni borok khe chini borokno borok tamo khaijakha, borokno rohorna nangnai hwnwi hwnjakha. Kintu law o kokno saya, nwng aswk bosor pore jokhon naki borok rok oro asroi mamani pore hwnkhe abono taisa back khai rohornani, aswk bosor no kai thangkha. Jekunu nogo tabuk kaisa rules se tongo omo hai, borok rok jekunu nogo bo bharatiya bo wngphano wngwi tongthung, 15 bosor bo nogo keboni nogo bhara tongkha khe bobo malik wngwi mano hwnwi kaisa rights tongo, ebong aboni twi case khaiwi bo malik ni kaisa mane somotullo omo hai odhikar tongnai hwnwi je hamjakma haino je international refugee law wngya khe ma, je aino 1951 ni o jaga o kok sajak tongo je India wngthung othoba onnanno country wngthung, kaisa omo hai kwbangma refugee rok jokhon naki displace wngwi phaikha hwnkhe disaster wngwi wngmani pore othoba jekunu asylum wngwi phaimani pore abo aphuru decision na nangmani jono a jagani borok rok o je local basi tongnai rok borokno back khainani tongmani. Kintu chini borok rok innocent wngmani bagwi, saimaya wngmani bagwi a je kahini rok omo hai je mane rights tongo chini, chwng bono back khai rohor mano hwnwi rohornani o chini oko borok rokni thini omo hai uansukmung a jora rogo phaiya. Ukulok karon khe tamo omo kaisa karon wngwi bachajak kha je Tiprasa rok a somoi siya. Tabukbo siya no kho, a sika hinwi ta babidi, mane comparison khaikha hwnkhe bui bai tulona khaikha hwnkhe tabukbo siya no. A somoi bo siya tangwi hwnkhe je jinis no chwng sina nangmani, saimana nangmani, obo chini borokni obo hai niti kwrwi je chwng jekunu samungno tangnani bagwi, sinani bagwi hwnkhe chwng agugwi phaiya, sob somoi usulwi thango. Hwnkhe aphuru bo omo haino ekta jora chwng kwbangma samungno siya wngmani bagwi, buini yago swrwngnani bagwi chwng uansangthung, toksangthung, thuruksangthung, obono chwng asrai ma rwkha, bongni yago chwng samung swrwngkha. Obo hai wngwi thangkha ta. Hwnkhe same omo haino kaisa, tabukbo oboni poristhiti o kokno kok wngwi tongkho. Nini tabuk chini wng Tripura hao kwbangma omo hai gotona tongo, kwbangma omo hai chwng samung tongo, je samung khe chwng siya wngmani bagwi, saimaya wngmani bagwi chwng tabuk buini yago ma swrwngo. Kintu chini borok rok actually hwnkhe property, this means tamo land property tongo, kwrwi wngya. O jaga nok nini tangnani bagwi jorao omo hai rang puisa kwrwi phano wngdi, hai phano kwbangma borok omo hai refugee phaio, borokni nok huk kwrwi wngwi kharwi phaio. Kintu o jaga, jaga chikonsa mane 2 gonda ba 3 gonda jagao tongwino bo tini rang income khai chai tongwi mano. Hwnkhe aboni ukulok karon tamo hwnkhe bo sio, bo othoba bo sai mano. Bo mane life o nijini yakung bai bachanani bagwi je policy jeta tongmani, borok develop wngnai bagwi, a policy rok borok sahorwi mamani bagwi nijino borok develop khainai mano. Kintu Tiprasa rokni bisingo hwnkhe obono maya. Ukulok karon tamo obo saimaya no, o karon wngwi bachajak kha. Nini aro chwng Tiprasa othoba chini Tripura o jara indigenous people hwnwi tongjaknai borok gwnang sei, gorib wngya. Ang abono obo hwnwi maya, gosinai maya je Tiprasa rok gorib hwnwi. Tiprasa rok gorib, ekmatro omono gorib, Tiprasa rang kwrwi hwnwi hwnmani gorib. Hwnkhe to rang sob jagao nono mane bui nono bagwi rwphani amtwi wngya. Chwngno rangno create khai nangnai. Tabuk government chwngno jodio thwngwi tongdi, ADC government rogo mane je jaga 100% ni jaga 2% no rohorwi develop khaidi hinwi mani. O development abo kintu Tiprasa othoba jekunu jati no charanani bagwi, nono magna charanani bagwi develop khainani kok ya abo. Abo kintu sorkarni jeta revenue phaimani, o revenue actually hwnkhe abo kaisa society no develop khainani bagwi nini je jaga o lama kwrwi, lama sram rwnani, school kwrwi, school sram rwnani, othoba omo hai kwbangma omo hai development ni jeta sector o je samung no tangjaknai, aboni tangnani bagwi se nono rang rohoro, jeta government rokni je oko wngmani, budget wngmani rok. Hwnkhe o jaga o kaisa kok hwnkhe omono, mane chwng je Tiprasa rok o sorkarni rang maya hwnwi chwng aborokno uansuklai wngya. Tangwi hwnkhe niji jodi no kwthang tong hwnkhe, borok muisu jodi kaham tong hwnkhe, si kang hwnkhe, nini human resource tong hwnkhe, nwng jesa phano gorib wngdi kintu gwnang wngwi mano. Kintu chini borok rok ekdiki hwnkhe ek number karon wngwi bachao, chini borok rok specially ekdiki hwnkhe tamo seler tongo. Mane samungno tangna thangya ebong samungno sina thangya. O duita point karon wngwi bachao. Jekunu samung chwng jesa phano rwngya wngwi tongthung, abono swrwngnani bagwi borok agugwi phaiya. Mane abo chini kaisa jatio, chini Tiprasa rokni jatio kaisa abo nini character wngwi bacha ta. Ebong a character chini negative point wngwi bachao. Hwnkhe amo chwng property tongo mane tamo chini ha tongo. Chini o jaga chwng allotment jaga maya phano wngwi tongdi. Ekdigi chwng allot wngya hwnkhe chwng bai chwng jaga pai maliya hwnkhe je gwnang rok phano a jaga jaga khai maliya hwnkhe gorib rokni yakni hoite chwng jaga kisa misa pai hwnkhe gwnang wngkhamu. Amo kaisa source tongmani jodio kwrwi phano wngdi. Haiphano tini je jaga o ang tongo a jaga, a jagani malik ang no. Ani yago kagoj potro kwrwi phano wngthung. Tabuk khe ha hwnwi mani hani hoite chwng onek kisu phosol rok utpadon khaio, aroni hoite onek kisu income wngo. Ebong a jaga o chini borok rok tamo wng, jekunu nini production khainani, mai kainani phano wngkha, mwkhwtwng kainani phano wngkha, aborok jaga tong phano tongdi, borok kintu khaina thangya. Amo kaisa karon wngwi bachao chwng mane self sufficient wngwi maya wngmani. Self sufficient jodi no nwng khud no wngnani muchung kha khe joto samung no nwng gosi mananai, ang obo tangnai, obo tangnai hinwi. Tini romwi jodi method hoite arambo khai waisano uccho podot chwng sogwinani bagwi hinkhe chini borok no joto kisu wngna nangnai, mane self sufficient hwno abono. Self sufficient wngnani bagwi hinkhe chini borok no chwng somoyo o nini method wngnani ba khi huknani abo nwng gosi mananai. Somoyo nwng barbar wngnani, napit wngnani, abo nwng gosi mananai. Hwnkhe nwng somoyo ri sunani, chini borok kwbangma omo hai gwnang tongo, je gorib rok hwnkhe tini omo hai dupi ba dupa wngnani, omo hai ri sui, borokni jera gwnang rokni, okorokno ri rokno istri ri rohornani, oborok mane o mentality tubuya ta, mane different different place, omo hai different different sector tongo, je jagao chwng mane nijino involve wngwi thangmano. Hwnkhe kisa misa lekha pora khaikha, bwswk, kebo ba madhyamik jora porikha, kebo fail phano wngkha, pass phano wngkha, 12 phano, kebo ba BA phano porikha, kintu aswk bai nijino onek kisu ucho sikoro tongwi ma hai ma tongjago, kintu khud mane abono borok realize khaiya, mane niji ang samung tangno develop wngna nangnai hwnwi obono gosi naiya. Ekmatro tamo kuno politics toiri wngkha khe, political party toiri wngkha khe, o political party ni kuno kaisa leaders rokno follow khailaio, ang bini ukuluk ukuluk cholilaio, haikheno chwng mannai, haikheno chwng wngnai hwnwi. Obo mane important factor wngwi bachai thangta. Ebong o borokni ukulugo kuno kaisa leaders ni ukulugo himlaimani, abo omo hai khe himlai chwng develop wngya. Develop wngnani bagwi, self sufficient wngnani bagwi hinkhe ek number no bachao mane samung tangna nangnai, chwng samungno blame khai chukya. Dui number hinkhe chwng jesa kheno education no important rwi, higher education no achieve khai nangnai. Mane simani se teibo kwbang kok sina nangnai. Chwng omo hai kwbangma borok rok bai communication narwkna nangnai, jenake chini ha, su Tripura ha bai simi chwng communication narwkgwi wngya. Sara Bharat borsho wngthung, sara prithibi wngthung, je sinai chwng bono follow khai nangnai. Omo hai khe choli kha hwnkhe chwng obviously develop wngwi mano. Tabuk hwnkhe tamo tongkha chini borok rok mane kaisa kaisa blame khlai. Nwng wngya, nwng hai si, nwng bo hai si hwnwi goti seklaimani. Abo kaisa mane kaisa political leaders jodi no character kaham wngkha hwnkhe, political leaders jodi no borokno twi dulnani rwngnani hwnkha hwnkhe, a jaga bini character kaham wngna nango. Hwnkhe chwng kaisa bai kaisa se blame khai tongkho, tak phano kaisa leader bai tei kaisa leader hwnkhe nwng tamle develop khainai ba? Ono kaisa proshno wngwi thangta. Hwnkhe develop khai tini obo hai kaisa bai kaisa blame khailaiwi, kaisano norwi tei kaisano tubuwi, othoba kaisano hamjakya khaiwi, omo hai khe nasle laiwi chwng develop wngwi manya. Omono nainai di norok o jaga chwng sana thang hwnkhe sabo sabo obo hai khe develop khainani lamao kwbangma omo hai kebengmung kebengwi tonglaikha. Chini borok bising wnglaijak kha, oboni bagwino chwng develop wngwi maya. Okay?